nkera DPP wonsogolere koma tili ndi mphamvu yowunika chikasogolero si wa DPP okhayayi azakhala msogolero wa dziko la Malawi wa aliyense so asatseke pakamwa kuti ife tisalankhule za msogolero wa DPP pafupifupi tu ola la thunthu kutha nthawi yonseyi kukhala akung'alula mtsogoleri wa DPP akuti kodi mtsogoleri wa DPP watani ndipo tu akukamba kumkonzekeretsa iye kuti ati adzakhale mtsogoleri wabwino wa dziko lino pakatha pa 16 September. Takhala kunena pano kuti Professor Peter Munthalika, former president of the Republic of Malawi, akula. Musayiwala panga like, comment, komanso subscribe. Tatiyeni tuonere ndi kumvera mwachidwi. Nkera DPP wonsogolere koma tili ndi mphamvu yowunika chikasogolero si wa DPP okhayayi azakhala msogolero wa dziko la Malawi wa aliyense so asatseke pakamwa kuti ife tisalankhule za msogolero wa DPP zikutikhuza chikwa munthuyo azakhala mtsogoleri wa dziko sikuti azakhala mtsogoleri wa DPP dziko lino ngakhale wina yeyo sikuti azayendesa anthu a DPP okhayayi unless ngati wowo ali ndi plan ya mtundu wina kuti akawina anthu amene angazamvere amene angazayendese ndi a DPP okha ife azatitamangisa kuti tipite ku Mozambique ngatipite kuti koma zolonga munthu azakhala mtsogoleri wa dziko lonse lino we have a right kumpanga scrutinize so atupere sanda lakwe tingompempha kuti apitirize kulankhula anzacheso nawonso azilankhula kama sikwana mati kung'alula kwa nthawi imene kuti kulankhula kodi nthawi Munthalika mwayilandira bwanji nkhani imene Sindinadabwa. Simunadabwa? Ayi, sindinadabwa. Koma kuti chimene chitandisangalatsa ndi chakuti pa Chingerezi mwina ndikhoza kupanga describe zimene zachitika dzulo kodeti kuti it is the orchestra of truth is now rising. Takhala kunena pano kuti Professor Peter Munthalika, former president of the Republic of Malawi, akula. Takhala soti kunena kuti chisankho chimene anapanga iweni choti ineyo sindimaso ndipo pa nthawi yake tidzasankha anachulaso chaka nkati chaka chathachi nthawi imeneyo tidzasankha munthu woyenerera kuti an economist atenge chani atenge chipani chapita nacho kutsogolo mawu amene wankayankhulira ku nyumba kwawo kenaka panadzapezekano kuti maganizo aja asinthidwaso. That was the genesis of ulendo chinali chiyambi chimenecho cha ulendo umene tayamba kuyenda pano pawo umene tafika nawo lero kuti anthu ena monga honorable Atupele Muluzi ayamba kunena kuti yes timawalemekeza koma ndi zimene ifeyo tinayamba kunena kalekale ndipo chifukwa choyankhula chilungamo chimenecho tavala chitonzo tanyozedwa kaya kutani panopo tingothokoza kuti mwina Atupele atilandire chitonzo chimenecho koma takhala tikunena ndithu kuti akuluakulu and you see pamene padakhota nyani njira ndi number 1 posintha chiganizo kuti ndidanena kuti sindiyima koma ndiyimanso akundipempha anthu akundipempha pamene panakhota nkhani ndipati pamene pachi kenaka they were given another chance or they gave themselves another anadzipatsa mwayi wina opita ku convention ndi kukasankha atsogoleri amene akuafuna mogwirizana ndi constitution yawo atakasankhaso kumene kuja kenaka adasankhaso kuti asavomere kapena asalemekeze zimene zakasankhidwa zakachitika kuti convention kokuja
chifukwa atangochoka sokomene kuja anayambanso kusakatula zofuna za anthu zija basi kuzisokoneza uyu kunchotsa pa kumwikapa iwe takuchotsa iwe ukakhale uko iwe upite uko iwe utani cholinga kunali kufuna kuti apange maintain position imene atupere wayamba kuyikamba lero iyi koma ife dayamba kuyikamba kalekale kuchoka pamene paja amatawa akatere please tamverani kwa anzanu awa nda former president munthu uyu wakula ndi mmene ntchito ya kampeni imayendera nkovuta kuti Professor Peter Munthalika athamange apange misonkhano ngati mmene zimayenera kukhalira akuluakulu tawapatsani mpata apume anyamatano mulipo mmene mukhoza kusankhana nkupeza wina wake oti akutsogolereni chifukwa cha kusafuna kumva maganizo a anthu kumene koko chifukwa cha kusafuna kulemekeza malamulo awo omwe a constitution yawo zidapezeka kuti mpaka na anthu ena adayamba kuthothokamo mchipani muja ena kuchita kwathamangitsa achina nankhumwa achina ndani achina grezeda kwathamangitsa onse tiyeni chokani anthu akuti ambiri wamukayang'anitsitsa ndi amene ali ndi institutional memory amene ali ndi mbiri ya chipani cha DPP. Chipani cha DPP chinambizidwa ndi malemu Professor Bingu Munthalika atathawaso ayude fomwe chiyambi chake chimene mwanimvetsetse ndiye mwina atupere waunguza bwinobwino koma sanafike kwa atupere ndimafuna nditanthauzire zimene ndafotokoza pachapaziya kuti kawiri munthu mukadzipangira malamulo inuyo nkumasankha osamveranso malamulo amene munadzipatsa inu nomwe mapiro ake amakhala chaos chimakhala chipwirikiti ndikupatsani chitsanzo timamangira khola ng'ombe kuti masana zituluke zikadye madzulo zidzalowe muti pamakhala zinthu zingapo chitetezo komanso zikhale ndi malo opumula bwino komanso umwini uja uzioneka kuti ziweto zindizanga ziweto zinzauji mwandimvetsetse ndiye ng'ombe zija kuti zikati zatuluka usiku ndijamamva kuti ina yakajiwa ina yakatani paliponse pamakhala malamulo ake mdziko mmakhala malamulo mchalichi mmakhala malamulo mnyumba mmene mmakhala malamulo ngati samvera mwana kaya ndi mkhristu kaya ndi nzika ya dziko samvera malamulo ndi mujamamva kuti awa amangidwa mwandimvetsetse so malamulo mukakhala kuti mwazipangira malamulo kaya ndi organization yanu kaya mpantchito simukwatsata mapeto ake chimakhala chipwirikiti mapeto ake makhala ngozi so izi zindafotokoza apa zikutanthauza kuti gwero la mavuto awawa amene anthu ena ayamba kuwaona kuma kujoina orchestra oti awapume ndi chisankho chimene anapanga kuti asamalemekeze malamulo ndiye muona kuti ngakhala ali mboma zimene zonse anali nazonso kuti samafuna kulemekeza malamulo ena aliwonse zijamaona akatere basi umamva kuti kwabedwa D0 akatere iyayi fetereza wasowa akatere 5 chakuti billion ya sowa akatere kusafuna kulemekeza malamulo kuyesera kwa kuti makosana tadekani kaye ndizijaso mpaka na mapeto wake posafuna so kumva kumweko adakaba mpaka na umakabera chisankho choda anthu amafotokoza maganizo awo iwo ulatenga kuma kafufura zimene zije kuti zimene mavota inu zozopanda pake ife zimene ufuna ife DPP ndiziti ndizi mapeto wake tenteka pangeniso chisankho zinthu zara zasokonekera so muona kuti kakhalidwe kosafuna kulemekeza malamuloka alinako kali mu DNA ya DPP ndafotokoza kuyambira ku convention kwawo atayo convention mpaka na time anali mboma pano ndi iziso nkhani ya kusalemekeza malamulo mapeto ake zinthu zimathayonchi koma pomalizira mufani nene kuti atupere ona batupere muluzi zatengera nyengo kuti azindikire kuti galo simumpisa kummero galo simuthothola lilimi la galo ni manjayo ali moyo bamba atupere muluzi chisankho chapitacho anali mmero wa Munthalika
ndamene anazungulira dziko lino lobamba atopere muluzi kupanga kampeni kuti Professor Peter Munthalika kale mtsogoleri wa dziko lino anakhala nawo pa mpikisano running mate koma kumbuyo ngati pali munthu amene mdziko munomo angakufotokozereni bwino ululu umene chipani cha DPP chidawamvetsa ndi olemekezeka former president Dr. Bakili Muluzi. Okay. Zimene zinaonekera Dr. Bakili Muluzi atapanga kampeni dziko lonse kupangira kampeni Professor Bingwa Munthalika kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino pansi pa chipani cha UTF. Ndi zinthu zimene olozita kuchitikirani inuyo omverani wina aliyense paika simungathe kupa pachingereza amati kupanga comprehend simungamvetsetse. So muona kuti chipongwe chimene chicha mungachiunika voto ndakazifuna kumalawi kuno zinthu zikachitika kuti mangozi yang'anere komano zimene zimapanga define munthu kapena chikhalidwe cha mtundu wa anthu kapena kaganizidwe ka mtundu wa anthu ndi zinthu zikulu ngati zimene zichazo koma unfortunately tsoka lake amalawi silitha kuziunikira kuti komatu awa mukumbuka adapanga chipongwe akuti awara adapanga chipongwe akuti awara adapha anthu muno awara adatere awatu amaba mafuta atwa koma gwero lake zonse zija ndi chani chiyambi cha chipani cha Democratic Progressive Party adapanga chipongwe choopsa chipani cha DPP cha UTF kungowina nthawi yomwe unyamuka kukwera ndege ulendo kulilo inu kodi anzangana kamuli kuti khale pansi tapanga kampeni tapambana basi osaoneka kenaka chibuchubu chopandekha ndipwetsa ndikuti umene kujano ululucho wayamba kutani UDF wayamba kwawawo ulumene kuti koma zatengera zaka zambiri kuti azindikire kuti njoka saweta mwandimvetsa kaya njoka saweta ng'ona nditu kapena mkango ndi mkango kafisi ndi fisi ulo munati mwamveka chikumba cha ndi fisi basi mwandimvetsa so tithokoze kuti bambo atopere muluzi azindikira kuti ayi bambo anga adapunthwa apa ineso nkudzapunthwa pomwepo aule ndono sindipunthwaso azindikira bambo atopere muluzi ndipo tithokoze kuti pang'ono ndi pang'ono osankha kuyankhula chilungamo akuchulukirabe kuti Professor Peter Munthalika ndi munthu wa ulemu wake. Professor Peter Munthalika anakhala ku president wa dziko lino. Professor Peter Munthalika ndi zoonanso kuti akula ndipo tiwena kualemekeza apumule adzipereka malangizo kwa ana amene afuna kutsogolera dziko lino so mwambere. Steve, nkhani ndimene amvula anadutsa mbali ina ambeka samba adutsa mbali ina so iweyo ulowera pati ndiyambira kumina nalo amvula anena kuti Munthalika APM amati omunyadira right zaka tsopano ndi 87 ini ndimachepetsa chifukwa ndimaona ngati 86 itsopano ngati kuti 87 ndiye mutenge 100 muchotsere 87 ndoti kwangotsala tu 13 years 13 shy of a century. Now imagine zaka 100 sipano angotsala zaka 13 kuti akuti kufika ku 100 eko ndiye tikufuna kuti ameniyo life expectancy ya umalayo kuno anaidusa kalikale ndiye ife tikufuna titinga amene uja kuti apikisane nawo pa udindo wa president akakhale mtsogoleri. Ndingokubwezani mbuyo pang'ono ngati mmakumbukira mundiuza adanena izi ndani alamu pumani mwakula padatuluka mawu amenewo alamu pumani mwakula first lady anthawi imeneyo iziko kwambiri nyumba moto yes ndikuti DPP in house alamu pumani mwakula pakati hapo kudadzatuluka clip ina amene achanda ndi malume anga amene ndi malume anga ndikwaziwa akula apume
mukumbukira clip imene Babo Masangwi. hede amasangwi kodi anachoka anatuluka kuti poya anachoka kuti anali mu DPP momwe asanapite kumene kuti ku UTM anthu amene akunena zimene ziwa akuchokera kumweko ku DPP kuja sayawada mchachaso anchachaso anazayankhula ngati zomwezo lero tikuti atupere muluzi abwera ndawa akutiuza kunena kuti yayi tiendisire anyamata ukapanda mano samaswa phale yerekerani ana atani kodi akazinge ndiye ndiyizirero atupere muluzi abwera mmene tamvera muja kuti adayenda chisankho chapita chija from Nsanje to Chitipa Munthalika ali ndoti mwina zaka ndoti 80 chakutibe atakhawa analiba achukulire chaka dakwanitsa kuenda konseko amuluza tupere muluza na mada aenda kuthamanga kuti mpaka na 1.7 billion votes 1.7 imene chakuti ituluke ndikuti adathamanga kwambiri pa ground ndi akulu amenewa abwera lero ndikutiuza kuti iyayi awa akadapuma Munthalika apume so zikungosonyeza kungophera mphongo kunena kuti zimene zakhala zikunenedwa kunena kuti yayi tatiyeni ndithu tipereke mpata kwa amene akhoza kukwanitsa kuti atengere dziko lino patsogolo amene ali akadali ndi nyonga sitikufuna zonena kuti munthu zapeze kuti uli pa udindo koma pese kuti mwina ukusinza ndiye anyamata kumbuyo ndikupeza kuti alowerera amba kupangapo zawo sizikhala bwino zimenezo chimenecho chimene amalawi ambiri sakufunanso kuti atadzaziona ndithu ndiye apa ndithu tingoyamika kuti atupere muluzi abwera afotokoza ndithu maganizo awo andi nzovuta mene nena kuti mutani mutengere mene ikuendera history ndizovuta kuti utsutse munthu neno kuti izi ndizabodza mwina kwazi babwino fana akhala running mate yawo ena ondalamu awo ena ana limodzi kuchipani kuendesa limodzi zipani akutha kuona ndithu bwino ndikumadziwa kuti ife panopa tisabwerere kumbuyo tiyeni dziko lizipita chitsogolo nawo kuti dziko lipita chitsogolo timafunika anthu tidziona zina ndithu ndiye amalawi nkhani ndimeneyo si ife tikunena pano chinakasima zikamatuka pa timvetse wana kuti akunena ndanyamata wachipongwe koma si zimenezo yayi pano izozo eni yake ma politicians ali battlefield yo ndamina kunena kuti yayi nthawi yakwana perekani mpata anyamata nawonso avine mu ground ndilegere pamenepo mwina imene itseke wamuna pa maperekoni kwene 1 minute niwana kuti ndingani zambiri komabe amvula mwina mwitseka bwanji ngani imene ineyo anena kale ampeka sambo kuti ikhale 1 minute ungatitheke ineyo ndikunena kuti atupere sana lakwe andi sana name so chachikulu sana name chimene atupere wankula ndi zona ndizona so kunena kuti ntchito ya president ndi ntchito ya ziko running the country 920 million people not just members of the party kumene ukuchokera iweyo candidate so ife pano ndithu on behalf of anthu ena ali entitled ndithu kuwakumbutsa Malawi kuti are you prepared to go through the same ordeal imene mnadusa mu 2014 kuzafika 2019 professor anatuluka katatu kapanga campaign the entire campaign anatuluka 3 times only that time he was 5 years younger today we understand kuchipatala kali kuvakasha kwina ndi kwina siti kudziwa poti nangasi there's a veil of secrecy in the name of security so panazapanga bwanji azafuna azatuluke kamodzi koka and apparently kuti adzakonitsa mwina azafuna zakubwera panjamba kungokulankhula or boda makoda kulankhula kupeja house mwina za ezalankhula kwa aita at times ndazoti yake kuti bwerani kuno muzandi lankhule ine ndi pange campaign kwa Malawi so that will be a road deal for Malawians ndi kuwanamiza because Malawi akufuna president azungulire dziko lino anene zimene afuna achite zimene afuna zachite o zimene achite so ndizoona kuti Munthalika akula
abale anga ena ku DPP, please musakale mu denial. You know ndi chinthu choopsa kwambiri kumakhala ndina kukhala mu denial kusavomereza kuti zona ndi izi inuyo kumaganiza kuti zona zili kwina kwache zabisika kusediko mulungu zibisa. That is not fair. You know, don't be in denial. Accept that if we have made a mistake or we've made serious mistakes, and basically we have got to live with this mistake, there's still time. Because there's still time for you to make amends. It gives you time because of muntu wina. Now only to abwino na name 10 or so good people. I mean who can as mind as bump. Alipo abwino. I mean ena kujia kuti ai maso. The candidate amene. What are the capacity? When do Saka and the capacity? When do George Japan and the capacity? When do Ben Piri and the capacity? My Matanga and the capacity. Because I is on the school, you can and Rabiri. I'll go and do Gadama, Dr. Gadama. And then that report of Milayanga Kwani and all they need is goodwill from you. I am anointing this person to carry the flag yatro. Kunena zibana nkrapo achimene wa za 2004 ndizone na nalipale yako yona kuti araji job. Inavutika kwa mbili. Inavutika. People protested. Personally. Look, there are people I mean I never put it kwa mbili. And I'm one of the people. You felt bad. Number one. You felt pain. Because ni maziwa kuti every week amruzi amatruso 1.5 million. Every week. Pasaka paramura. Amena another special assistant wa Malemu Bingu. Kuti iwowa Malemu Bingu akapangile campaign. Ndizona in amruzi anajituma ina. I was the strategist as well as the director of stage. Kuti nzika pozisa Bingu. Kurankura, public speaking. Because this person ndimapita kutoka BCA kupita kwa ITG kumena makarao. Yes. Yes. Even the first speech, the document yoyamba ndina remba ndine because I knew he was not able to communicate. Yapa 24 May, he was not able to communicate. So because I'm in my union, and then we said let's create a document. Let this document speak for us. Anybody? There are people. I mean, ana tusanda ndama zao za person. Wendo Friday jump. Wendo Friday jump. Clement Istanbul. Alipo wina uchikowa Central. Bagas. Who produced their own money? Zoti ndremo sisi na tsaza campaign kuti abatandezire zoti zikave. That people I also produced my own money kuti tandezire with the hope kuti zindu zende bwino. Then another and from that particular time, the UDF has never been the same. Lives and futures, za and Ambira UDF, zinata. Because these people campaigned and sponsored a winning candidate, and they never had time to celebrate. And when because of the same, and Amarina, Ureno Chan would not have died today. It pains you when Enoch wants to glorify his dad. When Bambache died because there's a problem. Dumbuleman died not because these people, but the grief. There's so many individuals that went through difficult times, and Rabida and Mavuto, what they have not recovered. We all have not recovered. Our children are now school abroad. I mean, not just chitwa, and there's so many people. And Iron and my inspector general, not just chitwa. And Chimbayo, and I am a commander. And that be I can give you names. And just because of that selfishness. That selfishness. And the Gulena could sponsor a winning candidate. This winning candidate, Wakut Tawani. 1 year down the road, forms his own part and he abandons you. Amruzi. He would have died a rich man. Nothing. I'm saying this was Moses alive. You can ask him.
kuti zimene tulina pano ndunama ora abwere pano apange produce statement kuti anene kuti zimene amanena afro zija manama Atupero was a young boy, yes, but I'm saying you can ask Friday, he's still alive. He will tell you. You can ask Makande, he's still alive. You can ask Brown. You can ask Oradi Musa. Moradi Musa is the one who went with Bing. You can ask them. Could go to the bunch. Aripo and this another deputy secretary, General Mauridi. You can ask them. The people are alive. But this should, I mean, because of that just one simple decision, the party is finished. So, ndamvetsesa phenomenal 1 minute jandiwe ampekasa muyankhulaso 1 minute chabwino chinthu china chimene ayankhula Atupere Muluzi chimene ndigwira mtima kwambiri nchakuti anativomerezanso zimene makamba pano kuti chaka chino kulibe kuberekesako kulibe tipex anakuiza ntchito mama chaka chino tipex kulibe statement imene khati kukamba pano kwa nthawi yayitali mmene malimbana ndi disinformation ya smart party akuluakulu kachinthu akukapaka matope anthuka kameneka ndeka kamene katateteze ufulu wanu wovota takhala tikunena zimenezo pano ona bwa Atupere Muluzi ativomereza dzulo kuti chaka chino kulibe kuvota una umene DPP malowera nkumaka sokoneza Zisankho nkumaka fufuta zimene anthu maufulu wawo kudzera ku ufulu wawo kunena kuti ine ndikufuna uyu ndi uyu iwo aja nkufufuta zonsezija nkumatipangira ifeyo zofuna zawo kuti zikhale zathu una umene uja ulendo uno watsekedwa chimene atsekera ndi kamashini kamene kacha ka device kamene kacha amati electoral management device kamene kaja kamene atsekera ndipo kutseka kwake Malawi nkosavuta kutseka kwake chidindo chimakaika chicha chala chicha chifukwa chala cha inechi ndi cha wina aliyense pa dziko lapansi pano nchosiyana chizindikiro chimenecho ndi chimene atsekera pamene pacha chifukwa maumboniwo alipo Zisankho zonse tapanga umbuyo kumutati mukafuse simukazipeza zotsatira zake amatiti kangomaliza akangobulumbilitsana ngati akunena mvula wanadandaula atanathawa ataononga ndalama chati basi kwaze kutanthauza kuti nkhani za njomba izi nkhani za njomba kumati ife Amalawi tulowera iwo akulowera zidayambira mpa UDF ndipo alisa nkadaba kuti ino UDF ndi DPP akuizana maji si awa jana ana Atupere suja koda anthu asala panga chipongombo mpwake UDF lero is almost on the ground chifukwa chani anathawa anawasiya kuwapanga chipongwe literally ndi chinthu china chimene chuma ndidawisa nchakuti mu 2014 munthu wina amada una chipongwe chachikulu ndi DPP anayima US band sindikumvetsa lero kuti agwirizana bwanji kapena mwina adafotokozerana kuti dakubera ni chonchi time minute nde awa pipi adakulu anabera Zisankho Iwona oh 2014 former president Joyce Banda analengeza kuti tipangeso ine sindima nawo kuma tipangeso Zisankho china Yes. Zisankho chimene polengeza pake malemu Justice Mbendera analiya chichi ndendo kumadabo kuti anthu awakangati akumakambirana kapena adapepesana kuti tidakubera ni chonchi ndeniyo mutati muone kuchoka nthawi imene DPP inapanga chipongwe UDF kudzafika lerolo step iliyonse imene ayenda amapanga chipongwe zawo kwaponda kwatani nkhani zake zogwirizana ndi kuba choncho 2014
anakubera ndi Zisankho ndikuti 2005 ndiye anachoka hata wina 2005 anatsompholawa kwapusitsa wose kwathawa mvula basi mvwereketa ndazi za machula paja mvwereketa mvula basi nakatigwira mtengo wache wesera kukwambira naye osateka anathawa anapita chipunga mabishop usiwo icho muno mkarekero ya mabishop ana ibo wangirikani wina kezo ndamwiwa mukwana tsopano America bana mukaona zimene zinachitika 2005 kunali kuba chipani cha DPP chinabera mphamvu za boma chipani cha UTF UTF mpaka na pano kumalizika achoka paja aenda uyu Joyce Madam Joyce Bana Lwamboma anakamuvunguzula samoja nzima chokuja samene paja kuba kumakalumbirisana usiku zakuba zokazoka kuchoka pamene paja 2019 tipange bwanja akagula Tipex ndiye matraki chonchi kumwaza dzikulosera Malawi Tipex ndi wachani Zisankho anthu amangovota bwino basi kufufuta zakuba zokazoka muona kuti palipo konse tikamati ndi ukhuluko ukhaoka ulendo uno ndikuona ngati akumana naye nzawo ulendo uno akumana naye nzawo sayankhula satukwana munthu sanyoza munthu koma iye amangono okay amabera apo eti ino tatenga ni chiguli mwitseka akupanga izo eti tatenga ni mwika munthawi yawawa malubi na maphedwa izi zitesi takozani ndiye ndimangofuna ndene kuti program ino imanina dizoona ifana mborivomereza 1 minute yet 1 minute yet Steve tiyitseke nkamini chabwino sindijeda ponso chikhala matafali akatanga kuti yankwana nguwo muleke natani kuti avale basitu nkhanyake ndimene kunoti uthenga utsopano ufike ngati amakayikira ku DPP ko amaona ngati kuti ayiwe na akungoyenena akamanena mwina anenera majera mphoto kuti ayi candidate yo amene akufuna kumuchita field wakula apa ndiye aganize zolimba onse achadachokachoka mwanja wa anankhumwa amene akabambe ali uko ena ndiye anatuluka mmene nkhanya yake dali imene kuti tsopano perekani mpata kwa amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kupititsa chipani chipatsogolo koma zimene zija ukhala ngati kuti sizidafune kumveredwa ndiye lero ndi izi zamba kutulukira poyera it was a long time coming this was a long time coming kunena kwa atupere wabwera apa izi ndithu amene ananena dzana lomwe padzana pomwe chifukwa kuti mbera nena muchoti adayenda limodzi kampeni yonse ija nkumadzafika ngati paliro choncho adaziona ndithu nkudzigwira ndiye chifaka akubwera kunena lero kuti ayi akuluakulu uku kuti sapite konso yayi tisabwezere dziko la Malawi mbuyo tatiye tipite chitsogolo ndithudi imeneyi tiyedzeke utsogolo tipite nkhani yathu yotsatira nkhani imeneyi lerolo munayikamba mongodutsa koma lerolo ndi tsiku lomwe dziko la Malawi likukumbukira ufulu wa anthu omwe ali ndi khungu la chialubino imeneyi inali nkhani yovuta kwambiri mbuyomo tiyambe ndi amvula mwina tsiku limene lilo ndilofunika kwambiri motani tsiku limene ndilofunika kwambiri lachita tsogolo abwera so siku chaka cha masankho kuti kwasala 3 months ewoto bwanji amasankho so ikutikumbutsa because ndi nthawi imene malubino amaphedwa zinali zoopsa kwambiri and zinali zoopsa kwambiri mwina tikamadzera nkhula timakhala ngati kutsinjirira koma mwina tiwerenge anthu amene anaphedwa ngati malubino ndangati anthu amene anamangidwaso ngakhale mapriest ena azembe ena kuzungulira because ku Koti pali judgment ya Mai Dorothy Nyakaunda amene ananena kuti akoma anthu mamuzanawa ena akuluakulu ena nati mapresident ayo amene ino DPP pedzanipo chitanipo kanthu mwayi mena kudacha kwera ngopemphera ananguti izi siyeni zimene zitayeni zikuenda tonse koma
ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti lero tikumbuke marubino amene anali endangered species amene pakati pafuna aziyenda ndi mabelo amene timafuna kuti azimangiridwa manyumba azikhala moyo yawo isakhale ngati ya normal angokhala anthu amene under house arrest asakhalanso kuti mwina akuyenda kuti angayende ngati ma citizens so koma during this period ya Chakwera these people are normal now they are not alimene wina aliyense amakhalira I don't think kuti takhalapo yes the very few cases koma pano we are able to see marubino akuyima ngati ma MP ali parliament akupanga nawo moyo wina ndi zina zimene anthu amapanga they are doing business like anybody else akukhala myoyo imene ingakhale yabwinobwino ena ndapolisi amene ena ndapolisi kumene panopo siku lalero tikukumbukira koma kwa ine chachikulu kwambiri ndiona kuti iwo marubino alankhule ku mtundu wa Malawi avomereze kuti under these 5 years ya Chakwera they have lived in peace and they should be worried kuti ngati ena amene amasoesa mtendere they are still gunning for leadership kuchiza chitike ndi chani chikwa amene akuziwa kumene kuli msika wa marubino ndiwo wa DPP zimachitika kwambiri period yawo ndi akuziwa they know where kuti marubino amapero zimenda bwanji because there was very little effort made kuti mwina zinthu zilekedwe so ndi kuti zikhala za ngozi so kukumbukira kwa lero ndi kukumbukira kwa lero komanso kufuna kuti iwo anzathu a chikungu cha marubino akumbukire the kind of problem imene amadusamo pa period yawo ya moyo and apange compare period imene ja ndi period imene akhala under President Chakwera and it is up to them to take a decision or to make a decision or to sensitize Malawians kuti koma takhala bwino and the period iyi takhala bwino tikhale ndi nkhawa ngati zina zingabwerere mbuyo chiko mavuto timapezaje mwina kuzobwereraso kupita mbuyo so mwina nkhani ya marubino tingonena tingwapempherera tosefe tialimbikise and kuti they are able even to hold a peaceful demonstration nthawi imene yosamata ngati kutuluka makomo awo it was not easy kuti pano they are able to mobilize themselves ndikagube pansewu ndi kujenje ndi ufulu umene chakuguba pansewu ndi ufulu from being endangered pano muli ndi ufulu so mwina akumbukire so zimene mwina amene amaisara kwambiri ndi anzanga mpeka sambo are very passionate inezo ndi passionate koma mwina ndikudziwa pang'ono anzanga wapitirize akupatsirani kale kuona kuti boma lachita mokwanira ndithu kuti ufulu wawo ukhale utetezedwa umwe wawo ukhale utetezedwa nkhani imene imandikhudza monga akambira mvula chifukwa ndi chakuti mmodzi mwa anthu amene anaphedwa nthawi imeneja anali m'bale wanga palibe nkovuta kuti munthu umvetsetse ululu umene umabwera ndi zinthu ngati zimene zicha ndinali ndisanaganizepo kuti munthu akhoza kulimba mtima kudula khosi la munthu mzake ndinali ndisanaganizepo kuti munthu akhoza kulimba mtima kutenga dzikwanje nkumatema ngati akutema mbuzi ndidali zisanaendeko mmutu mwangamo kuti munthu wa moyo akhoza kulimba mtima kuchotsa ziwalo zobisika za munthu mzake sindinaganizeko chibadwire changa kuti ndale zimene anthu amatha kupanga ndi nzeru zokha ndi maganizo okha maphunziro okha nkuona kuti apa bwanji nditera ndikatera apa ndikuti mwinawo ndaposa awa ndi ndale zimene zozo mpaka pano pasindimvetsa kuti kodi mano kapena maso kapena ziwalo zobisika za munthu zingakhudzane bwanji ndi ndale ndi zinthu zomvetsa chisoni
ndimaganizira kwambiri anthu amene analoza abale awo mwanjira imeneja kuti kodi ankadutsa mu nthawi yotani. Ndimakumbukira kalata imene inandikhetsa misonzi ndi imene anthu akhungu la Chalubino analemba kupempha boma kuti asamuke mdziko muno, kuti mwina apemphe asylum kumaiko ena, kuti ifeyo kunoko tivomere kuti takanika kukhala nzika za dziko lino, takanika kuvomerezedwa ngati anthu mdziko munomo. Kwa zimene zija kunali ngati kuyimitsa moyo wa munthu kuti inuyo simukuyeneranso kukhala anthu, simukuyeneranso kupanga exist mwa njira iliyonse pa dziko lapansi pano. Muganizire mwana oti sanasankhe kuti abadwe ndi khungu la Chalubino. Mumuganizire kuti usiku wagona ndi mayi yake, akumva chikondi cha mayi yake Zisankho nkukapezeka kuti usiku wabedwa kumimba kwa mayi yake, nkukapezeka mmawa kukucha nkumakapezeka kuti mwana uja amudula khosi, mwana uja amudula manja, mwana uja amukyotsa mano, amukyotsa maso. Mutaganizira ali mwana wanu. Inuyo amayi onse mdziko muno mutaganizira kuti mwanyamula mwana, mwagona ndi mwana, mmawa nkupezeka kuti mwana uja palibe, nkukampeza ali kudambo wadulidwa khosi, wadulidwa ziwalo. Kutenga ndithu anthu mpeni kumadula munthu zawo. Zimenezi zidachitika mdziko muno kwa zaka zopitirira ziwiri ngati zisitatu. Boma usapereka yankho lililonse. Kodi inuyo mukadamva bwanji akadakhala kuti ndi mwana wanu? Timatha kusemphana pa zoyankhula ndi zokonda, koma pa nkhani iyi Malawi aliyense amayenera kuganiza mozama. Ndipo nkhani ya kuphedwa kwa Malubino ndi chitsanzo chimodzi chakulephera kupanga ziganizo zoyenera. Ndikupatseni chitsanzo. Ngati pali chinthu china chimene Amalawi akhala kudandaula kwa nthawi yayitali, kunali kuzimazima kwa magetsi. Koma Dr. Chakwera anathana nazo zimenezo. Nkhani tikuyikamba pano payi lero ndi nkhani ya ndi mbiri yakale. Mwandipetsetsera? Kungolowa Dr. Chakwera 2020 lero nkhani yomadulana makosi kumaphana chifukwa chati mwasiyana khungu ali ndi khungu loyera kusiyana, because albinism is kumangokhala kuti munthu uja anabadwa ndi pa Chingereza amati color pigment yochepa. Color pigment yochepa. Kuti uzioneka kuti ndi wakuda chonchi ngati mene ndili ine wakuda chonchimo. Mwandipetsetsera? Kala imene makhala kuti chimene chimapangisa kuti khungu liwoneke chonchi iwaja anabadwana, koma ndi anthu ngati ife tomwe. Ndi chifukwa lero mukaona kuti ena ndi apolisi, ena pano ndi manesi, ena pano ndi aphungu, ena pano ndi mafumu m'madera a midzimu. Kutanthauza kuti ubongo chilichonse zimakhala zabwinobwino. Ndiye amvula anayankhula kuti izizi tsiku limene labwera nthawi yabwino, nthawi yoti tikupitanso ku Zisankho. Zimene zithandize kukumbutsa anthu kuti kodi chimene chidatipangitsa kuti tisiyane nawo anthu amene aja tilowere mbali chinali chani. Chimodzi mwa izo chinali chimene chichi. Ndipo ndimakumbukira chinthu chimene sichichoka mmutu mwangamo kwa nthawi yayitali. Ndi bambo Bon Kalindo. Bambo Bon Kalindo adapanga zionetsero ku Blantyre, adavala kakabudula kakang'ono, ena amati kabombasa, ena amati boxer. Koma kuvala boxer ako kudali kuti anthu atayiloleretsa kuti yayayayaya musafika musatero. Koma cholinga chawo ankafuna akaende bwinobwino. Kutanthauza kuti zinthuzo zidafika poyipa. Mwandipetsetsera? Zidafika poyipa. Koma ngati mmodzi amene ndinakhudzidwa personally, ndimafuna nditadziwa kuti kodi mwini nsika wa mafupa a Chalubino anali ndani. Chifukwa kuchokera 2020 kufika lero Malubino anasiya kuphedwa. 2020
ndi imene anthu amene aja adachotsedwa mboma kuchoka nthawi imeneyo kufika lero. Ichi ndi chilungamo. Ndimafunitsitsa nditadziwa ndipo mtima wanga udzakhala pansi za nkhani ya m'bale wanga amene anaphedwa moopsa momvetsa chisoni. Mtima wanga udzakhala pansi ndikadzadziwa kuti chimene chinayambitsa mchitidwe wa usatana umene uja, kodi mafupa amene aja amapita kuti? Fa pali mafunso akuluakulu. Ndi mafunso akuluakulu amene mwina anthu amene watitawapeza nkuwafunsa kuti kodi mumamva bwanji, kodi munachira kuchokera ku trauma imene ija. Mwina alipo ena, mwina azing'ono wawo kanda azikulu wawo anthu amene anaphedwa aja, kanda azibambo awo ndi azimayi awo, maganizidwe awo pa Chingereza amati permanently damaged minds, emotionally damaged, kuti mpaka na adzafa ndi trauma imene ijayo. Timaona anthu akachita ngozi amapatsidwa compensation, timaona anthu akatana amapatsidwa compensation, koma anthu amene aja adafunika kuwabweretsa pamodzi wonse ndi kuwayankhula ndithu muwachiza pa Chingereza amati psychological therapy, kwaphunzitsa kuti ayi zimene zikhululukani. Wonse aja amene abale awo anaphedwa mwa nkhanza chonchija anafunika kuwayika pamodzi. Manifestation pamene timaona anthu amene anali ku migodi akupepesedwa, anthu amene ndimafuna ndipemphe President Dr. Lazarus Chakwera, bring together. Tikudziwa kuti mwamangira manyumba, tikudziwa kuti mwabweretsera mtendere, tikudziwa kuti mwachotsera chiopsezo chimene anacho adziphedwa, tikudziwa kuti lero akuyenda bwinobwino. Koma pempho langa lomaliza kwa President Dr. Lazarus Chakwera, bring all those amene anavutika ndi abale awo, kuona nkhope ndi matupi abale awo atadulidwa nkutemedwa mdziko munomo. Bring them together, and ngati mungakwanitse pepesani m'malo mwa Malawi kwa anthu amenewa, ndipo muonetsetse ngati mungathe, Your Excellency, amenewa mwapepese mwapadera chifukwa adadutsa mu zinthu zoopsa kwambiri. pamene ngakhale pabwino uleke zikomwambiri. Steve, 1 minute tiri kumapeto kwenu kwa anthu ichabwino. Ndizokhumudwitsa zomvetsa chisoni kunena kuti mpaka na tsiku ngati la lero tidayamba tsopano matayi tikhale tsiku lapadera la maalbino lokumbukira anzathu akhungu la albino, chifukwa kuyambira nkale msukulu zimene timaphunzira ma primary school timangodzikhalira palibenso toti kaya wa albino kaya chani, timangodzisewera ngati mwina ana kumakhalira limodzi m'midzimu. Koma zimene zidasinthira zinthu ayi mafupa a albino iyayi, koma anthu ayamba kuwasakasaka ayi zosakhala bwino, zosayenda ndithu. Umafika kuti ayi mpaka nakukhala ndi tsiku loti ayi takumbukira anthu amene wawo. Nzofunika kuti ngati anthu tidzifunsa kwambiri kuti kodi chimene tidachita cholakwika nchiyani, umunthu uja tidawutayira pati kuti zidzifika pamenepa kuti no anzathuwa mpaka nayambe kusowa mtendere mu society. Moyo kanga tino kuti no basi moyo uja kupeza kuti moyo wayamba kulimba. Tikayang'ana tikasakatula United Nations Declaration on Human Rights, kabuku kamene kajimuka kayang'ana article number 1 imachita guarantee kunena kuti right to life ya munthu wina aliyense, osasiyana so kuti kaya munthu kaya ndi wotani, kaya ngwakhungu lotani, kaya umatani, kaya uli mchilema chanji, koma as long as iwe ndiwe munthu wabadwa, you have a right to life. Palibe wina kuti akhale ndi danga loti achotse moyo. So siziminali bwino kupanye zidafika pa chomwezo kuti ayi anthu mpakana kudulidwa makosi ayi anthu koma ziwalo chiyani zosayenda. Ndithu ndiye pamene tikukumbukira tsiku la World Albinism Day, ndi nthawi yotinso ngati Amalawi ngati anthu tikhale tikudzifunsa kumaunika kuti kwenikweni pamene tidataya zonse tidazisokoneza pati, ndithu tiyang'ane kwambiri pamenepo. Ndithudi Steve Dagalira ndathokoza kuti unabwera program imeneyi. zikomo kwambiri. Ambeka Sambo sindikupasaniso mpata. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kuti apa mumayigwira nthawi tinakusowani sabata yatha, zili bwino kuti lero mulipo. Zikomo kwambiri. Amvula ndathokoza kuti munabweranso program imeneyi atimvetse. Zikomo.